Dikilmişler. Dizeyim adamlarını al. Ver Nerede? Ha? Göremedim, nerede? Ha, ta aşağıda. Sürü gidiyordu. Sürüyü gördüm. Tek gördüm. Allah işte herhalde. Gidiyor. Aynen gidiyor. Gördüm. At. Ahmet gidiyor. Gördüm. At. Çıkacak şimdi. Altında mı? Gördüm. Hı? Gördüm. Tabandan giderse bittik. Ama inişi taban açığa vuracağız. Sağ yaptın.
Tamam. Geri dön. Ben dur deyince dur. Gel gel gel. Bas bas çıkıyor tabii. Bak bir tanesi sağında. Önüm arabanın burnunda bas bas. Bas çıkartma çıkartma bas. Ama gel gel önce. Mustafa şimdi sağa doğru geliyor. İyi dur Mustafa. Tamam şimdi tam gidecekler sana doğru geliyorsun. İnşallah oradan gel. Beklemeden. Evet değerli izleyiciler, Yaman Avcı'nın postası olarak bugün çok maceralı bir avın daha içinde kaldık. Yaklaşık 50-60'lı bir sürü bizi gezdirdi durdu. Yaklaşık şurada 2 defa önünü kestim ama bir türlü atma pozisyonu yakalayamadık. Hep karşı tarafa gitti. Karşı tarlaya açtı. Çamur çıktı dışarı doğru giderken. Arkadaşımız attı. Zannedersem 1-2 tane vurmuş. Sürünün gerisi bize doğru döndü ama şu gördüğümüz açıktan terk etti gitti araziyi. Açıktan gitti.